Creo que se pidió. Bueno, mi gente, bienvenidos a otro video. En este video les voy a estar mostrando cómo suena o cómo se escucha o qué ruido vamos a poder esperar o identificar cuando un motor se esbiela, como decimos aquí en Puerto Rico. De hecho, déjame abajo en los comentarios cómo se le dice o cómo se le conoce a ese tipo de rotura en el país de donde están mirando este video. Me estoy refiriendo a cuando el motor se le dañan los casquillos o bearings de las patas de biela. Pues aquí, como ya les dije, le conocemos a eso esbielarse o desbielarse. Este motor en específico le pertenece, como pueden ver, a un generador Champion. Este generador era mi campeón, literal. Fue quien me proveyó a mí y a mi familia por 1 año y 8 meses de energía después del paso del huracán Irma y María. Y yo, irresponsablemente, luego que vino la energía nuevamente a Puerto Rico, cogí el generador, lo dejé tirado en una esquina afuera, básicamente en un lugar medio húmedo, y creó corrosión en las paredes del cilindro. Primero no quería prender, luego logré encenderlo, y cuando encendió que los aros del pistón soltaron y cogió compresión, me di cuenta que se desvieló. Todo esto fue debido, pues obviamente, a que no le dio un buen mantenimiento después de esos básicamente 2 años que estuvo guardado. Al igual que cuando pues se utilizó 1 año y 8 meses, se utilizaba 12, 14 horas al día. O sea, es que dio servicio de más. La expectativa de vida útil de este generador sobrepasó mis expectativas y las que dicen por ahí. Anyway, mi gente, si eres nuevo, suscríbete. Si te gustó el video, dale like, o sea, me gusta, dedito para arriba. Si no te gustó, dedito para abajo. Me dejas un comentario abajo diciéndome por qué no te gustó. No hagas trampa, porque si no te gustó tiene que haber una razón. Entonces, mi gente, también quiero decirles, recuerden que en este canal el 90% del contenido, o sea, de los videos, es relacionado a vehículos de motor, pero el resto pues son cositas en el hogar y otras cosas pues relacionadas a proyectos, como dicen en España, bricolaje o hazlo tú mismo, do it yourself. Pues nada, mi gente, sin decir más nada y tomar más de su tiempo, les voy a mostrar ahora el proceso de cómo encendí este motor y cómo se escucha. Y antes que se me olvide, mi gente, más adelante les voy a poner un video de cómo cambiarle el carburador a este motor en específico, a este generador, porque eso fue lo que estaba haciendo. Eso fue otro de los daños que sufrió la máquina por dejar todo ese tiempo sin prender y sin darle mantenimiento. Pues nada, mi gente, los dejo ahora con el video. Hola ya. Vamos a ver si quiere tirar a prender. Creo que se envió. Creo que se envió. ¿Sí? Se envió. Y estuvo casi 2 años generando para el evento del huracán Irma y María. Estuvimos aquí como 2 años sin energía eléctrica. Fueron como 1 año y 8 meses. 2 años exactamente no, pero fueron como 1 año y 8 meses, algo así. Utilizando desde todos los días como 10 horas. La guardé. Estuvo guardada 1 año. Después de ese año guardado la saqué para
para prenderla, encontré que el motor estaba bien duro al girar. Le metí por dentro WD-40 al pistón para que se soltara. Sin la bujía. Lo prendí varias veces, o sea, lo starteé varias veces, soltó y botó un montón de corrosión por el orificio de la bujía. Ya yo tenía mis sospechas. Además de que en los últimos cambios de aceite, esta máquina se le estaba cambiando el aceite cada 8 horas. Digo, cada 24 horas, no me acuerdo ahora mismo. Tendría que verificar a ver un video viejo que yo tengo. Y se utilizaba 10 horas diarias. Estamos hablando de 20 meses corridos. O sea, que fue una paleta fuerte lo que se le dio a la máquina. Pero yo pienso que mayormente el daño se produjo por estar guardada un año completo sin prenderla. Recuerden que estos motores son, la lubricación de estos motores es por chapoteo, splash. Las piezas rotativas al girar le dan al depósito de aceite abajo y hacen que el aceite salpique, y eso es lo que lubrica el motor adentro. Así que voy a tener que entonces comprarle el cigüeñal y la pata de biela nueva, y de una vez comprar el pistón también con los aros para reparar este motor. Que está sin fuerza. Sí. Perdió compresión también. Parece que los aros soltaron, por eso cogió compresión ahora y prendió y comenzó a funcionar bien. Pero si notan, tiene un pequeño sonido el motor. Pues nada, mi gente, ahí tienen, ya pues saben cómo se escucha este daño en específico. El sonido cuando es en vehículos de motor es bastante parecido, lo único que es multiplicado por los cilindros que tenga su motor, obviamente. Bueno, mi gente, como siempre, las herramientas, equipo de filmación, todas esas cosas vas a conseguir abajo en la descripción un enlace para comprarlas. Recuerda, suscríbete. Al lado de suscribirte hay una campanita. Tienes que darle esa campanita. Si no le das, no vas a recibir las notificaciones de los nuevos videos. Y si te gustó el video, dale like. Si no te gustó, dedito para abajo. Me deja un comentario abajo diciéndome por qué. Si tienes alguna duda y pregunta, la sección de los comentarios está abajo. Yo siempre contesto todos los mensajes que veo. Si quieres dar un saludito, déjame un comentario abajo, saber cómo van las cosas en tu país con esta cuestión pues del COVID. Comparte los videos con todas tus amistades, eso a mí me ayuda un montón. Esa es la única manera de que los canales pues crecen. Y pues nada, mi gente, gracias por ver el video y cuídense mucho. Como siempre, ensucia las manos y haz lo posible. Nos vemos en el próximo video. Bye.